Sakali rumpuik, nan paliang tajam tu rumpuik banto. Kuciang kalau ka makan banto ko kan ubek rumpuik banto tu. Di tangahnyo itu, nah. Ha. Sabab puncaknyo di ateh tu tajam. Walaupun rumpuik banto tu tajam, ureknyo tagok, tibo aia gadang ndak nyo songsong nyo itu. Tibo aia gadang dari ateh tu, ha, nyo itu. Alah talampau aia tu nyo jago salambek-lambek. Jadi kapalo jan dilawan. Lai tadanga apak tu? Iya kan? Iya kan? Nah. Ambo takana dulu, ya kan? Babarapo urang di Kanwil malawan kapalo, ko nyo campak angku mari pai. Ya kan? Ah, tu. Nyo bakuaso dari awak. Ya kan? Ini bapak-bapak ini. Ya kan? Pak Salmanir dulu palawan ka Pak Azwar Anas, nyo campakan ka Pak